sosseguei. Como era ontem, lá te estarei online. Como era ontem, he decidit de coquer. Parla, superba d'aquest, heu de halva carusel. Poigan seista, egui, paljo leida, on veel. Rahu kindlustab võit, võites raskusi tee. Harjuda jõuad sa vaid, juba jaluned uut. Sõna on Tartu Dekardi kooli direktori härra Jaan Reitsonil. Kallid põhikooli lõpetajad, õpetajad, lapsevanemad, daamid ja härrad. Aktuse juht ütles, et täna Tartu Dekardi kooli 9. lend. Ja see on täiesti tõeline fakt. Aga tegelikult on siin majas täna juba 41. põhikooli lõpetus. Sest just nii vana on ka meie kool, mis jääb nüüd viimased 9 aastat tänab nimekasta Dekardi kool. Eelmisel aastal jõudis põhikooli lõpetajate arv 2701, täna lisandub 60. Teie head lõpetajad olete esimesed, kes kõik 9 aastat on käinud siin koolis, mille nimi on siis viimased 9 aastat olnud Tartu Dekardi kool. Et see on üks nüans, mis teeb teie lõpetamise eriliseks. Te olete esimene lend, kes on siis kõik 9 aastat käinud selle meie praeguse nimega koolis. Muidugi on kooli lõpetamine alati eriline. Ja loomulikult eelkõige on see lõpetajate jaoks, sest teie jaoks on see esimene. Meie õpetajad ja koolijuhid oleme neid siin teinud 1-41. Sul ületada igasugu vallid. Soovima, et sinu ette tulev koolirada oleks suures pildis tõrgeteta rada. Õhupalli mõtteks oli kanda kooliseinte vahel sind, et ei katkeks lahe koolielu ega õppimise ind. 9 aastat möödunud kui viiv. Täna lõpuaktust juba peame siin. Eriliselt kallis ja armas mulle 9. veel. Oli eelkoolis peale 6. klassini juhendada see. Kirev seltskond, äksi täis, iga ühe palju külgi häid. Nüüd ma näen, et istuvad siin kenad neiud, silm puhkab, sest ka noormehed on just kui tšikid peiud. Paar rida ka toredast vahvast 9. veest, mis koosnes poisteväest ja serilist nende ees. Näha eelkoolist 9. klassini tõusu, kasvada koos ning mõista muutuste ilu ja jõudu. Vau! Wow. See oli tõeliselt lahe. Mis oli ikka? Ajas näeme ikka ka vahel. Tänu sulle, iga kallis lõpetaja. Sa oled ju nüüdseks tõeline ehitaja.
oma õhupallidest tegid uhke tuulelohe, kes nüüd oskab uuele teele lennata kohe. Soovin sulle vali tee, mis edasi sind viib ja siruta välja oma tuulelohe tõeline siin. Aga jälgi, kus ja kellega lendad. Ära seda unusta, kui ringi sa lendad. Kinnitus nöö, aga olgu sul kindlates kätes. Vali ise, on selleks sõbra, vanemad või ikkagi kodune lätte. Tuul, olgu valitud parajalt mõnus, aga ikka nii, et liblikalt kõhus. Mina täna siin teie tuulelohede otsad lahti lasen ja tei uutesse kõrgustesse lennata käsen. Paar luulerida ka vanematele trööstiks. Arvan, et olete olnud tuulelohele heaks nööriks. Teie tähtsus pole kohe üldsegi lõppenud. Ees seisab kindlasti rohkem kui üks õppetund. Seega lõppu siin luuletuses ei ole, aktus läheb edasi ja mul viime enam pole. Nii nema pead edasi.
üheksandad klassid tänavad õpetajaid. Meie aktus jätkub. Thank you.
tublid kõik. Kasu saidid lille ja kallid ja väga tubli oli. Me peame vist minema. Mannid ja tõpleitsad. Siit peame järgi ka mulle. Jätame kaks tükki. Me oleme esimene tunnid, aga on pidanud esimene õnnud ja olid väga tubli oli. Nii, palju palju õnne, nii suur tähis on. Nüüd olete elu lähtel edaspidi, mis juhtub on edaspidi teie asi. Aga üks samm on tehtud. Ja üks suur samm tõesti. Ja siis tulge kogu poole, käime. Kuidas on laste juhti, oskame ju selline? Aitäh! Näitselt tulla, mitte kasutame seal. Need on kui maailma päevast. Aga rasus teide, kui virukusega paper. No, kes nüüd lähevad ema isad? Või on teil kiirem?